Ró biblioteka MV Dolos Hope husi Alemaña loke feira iha Portu Dili durante loron 14. Feira ne'e rasik tuir planu sei halo abertura iha sesta-feira, loron 16, fulan Janeiru tinan 2026, iha Portu Dili. Iha kinta-feira ne'e, mais ou menus iha tuku 7 liu minutu 30 dadeer oras Timor-Leste, ró refere atraka iha Portu Dili lori ho voluntáriu na'in 100, ne'ebé mai husi nasaun 35. Diretór Nasionál Marketing, Turizmu no Relasaun Internasionál, Edson Roberto Noronha Lopes hatete, ró ne'e mai loke feira fahe mós koñesimentu no abilidade ba ema hotu, liuliu estudante, tanba ró ne'e mai ho voluntáriu na'in 100 husi nasaun 35. Ró ne'e iha nia atividade ne'e sei iha feira livru, feira nian, ne'ebé mak sei loke ba públiku. Entaun, sira iha laran ne'e iha 35 países, ne'ebé mak inklui ona 100 pessoas voluntárias, mai husi país ne'e. I depois, ró ida-ne'e mós sei iha Timor, komesa ohin até dia 29. Mas ne'ebé sira loke ba públiku hotu bele asesu, no tama komesa aban. Hanesan informasaun ne'ebé mak sira fó ba ita katak ró ne'e la'ós foin mak mai iha ne'e. Antes de 2008 ne'e mai ona iha Timor. Entaun sira iha misaun ida sobre ba ida-ne'e, atu ita bele haree, ida-ne'ebá sira hakerek dehan sira atu fahe matenek, share knowledge, no mós iha esperansa ba iha futuru oinsá sira hanesan asaun sira-ne'e. Ne'ebé sira iha programa balu maka kona-ba mós oinsá atu hamoos tasi ibun, halo limpeza. I mós sira iha tan atividade seluk, hanesan atu fahe filter water, ida ne'ebé sei kolabora hamutuk ho NGOs balu iha Timor-Leste. Vizita sira-ne'e, ita-boot sira bele asesu mós iha sira-nia pájina de Facebook, ne'ebé maka sira hakerek Douglas Hope Dili. Iha ne'ebá sira fahe informasaun hotu kona-ba sira-nia atividades. Agora, husi parte Ministériu Turizmu i Ambiente, ami fasilita de'it ba sira kona-ba saída mak sira presiza sira-nia asisténsia ne'ebá. Hanesan ita hotu hatene katak ida-ne'e mós faz parte ida, oinsá ita atu promove ita-nia nasaun ne'e ba rai-li'ur. Tanba ohin hanesan ha'u mensiona katak iha 35 países hanesan voluntária iha ró ne'e, hosi ida-ne'e de'it mós, bainhira sira fila, sira bele hato'o ona informasaun ou pasa informasaun ba sira-nia maluk, sira-nia família, no ema ne'ebé iha sira-nia rai, katak Timor ne'e rai ida ne'ebé di'ak, entaun oinsá ita hosi ida-ne'e ne'e, ita bele hato'o mós informasaun sira seluk. Tanba iha, em termos de promosaun ne'e, la'ós de'it hosi sosiál media, maibé hosi ema ba ema. Ida-ne'e mós mekanizmu ida oinsá ita bele ajuda. Ida. Vantajen ida mós ba ita. Depois, tanba agora ró ne'e nia ezisténsia ne'e, hanesan iha feira livru, entaun ita-nia komunidade sira mós bele mai, no haree oinsá sira bele liuliu ba ita-nia alin-oan sira, ou depois estudante sira, para bele aprende liután oinsá kona-ba, sira ohin sira hatete dehan share knowledge, signifika be abilidade interna, koñesimentu kona-ba saida de'it iha livru ne'e sira bele mós hatene. No mós sira bele hatene katak hanesan, oke, ró ne'e nia modelu oinsá, ró pasajeiru nia modelu oinsá, i ró sira-ne'e oinsá. Pelumenus ita bele hatene ona katak, oh, ida-ne'e. No ita bele imajina sá, aban-bainrua, aban-bainrua, bainhira kuandu ita iha dezenvolvimentu di'ak, ró sira bele mai, bele lori mós turista mai. Entaun, benefísiu ba timoroan ne'e la'ós de'it ba ema ida, maibé ba ema barak. Bainhira kuandu pasajeiru mai, hanesan, por ezemplu, agora sira-ne'e tula mós pasajeiru balu, maibé hanesan ró kruzeiru baibain sira mai ne'e, automatikamente ita haree impaktu ba ita loloos ne'e, ou benefísiu ba ita ne'e oinsá. Bainhira kuandu sira tun, sira sei hola buat sasán sira-ne'e, maski la barak, maibé komesa neineik, neineik, ba oin ne'e ita haree katak bainhira iha ona be ema hatene ona Timor, entaun sira hakarak mai. Depois, atu informa de'it mós katak bazeia ba notísias hosi CNN, CNN, katak Timor-Leste tama iha 26 países ne'ebé rekomenda hanesan destinu turístiku. iha tinan ida-ne'e. Oke. Ne'ebé ita mós hanesan ema barak hanesan turista ida. Iha hanesan, por ezemplu, iha turista Belgium ida, nia mai vizita iha Sentru Informasaun Turístika, nia hatete katak ami agora ami buka fatin destinasaun ne'ebé foun. Signifika katak fatin ida ne'ebé maka unik. Hanesan Timor ne'e, nia bá ona país balu, maibé nia nunka sente katak nia hetan ema hanesan ema Timor, tanba sira ne'ebé maka ema dehan hamnasa dor, depois gosta ajuda ema, nia dehan hanesan ha'u iha Belgium, bainhira ha'u bá fatin ida, ha'u só haree de'it ema ho telefone, haree ba telefone. Entaun, ema ida la iha interasaun ba ema ida, ema seluk. Ida-ne'e mak halo sira hanesan be orgullu, sira hakarak loos. Maibé, nia dehan ha'u pasa informasaun ba ha'u-nia família, no mós be ha'u-nia kolega sira katak imi tenke mai Timor. Entaun, hosi mekanizmu sira hanesan ne'e, ita bele promove ona. Oke, bá. Aban. Aban. Tuir oráriu ne'ebé ami simu, loke ba aban ne'e iha serimónia ofisiál, ne'ebé sei marka prezensa Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, no ita-nia Vise-Primeiru-Ministru, hanesan mós Ministru Turizmu i Ambiente, sei marka prezensa, no mós iha embaixadór sira, sira seluk, no mós be ita-nia diretores jerais sira, hosi liña ministeriál sira, sei marka prezensa iha ofisiál abertura ida-ne'e. No sei loke ba públiku, bazeia ba oráriu ne'ebé mak sira iha, aban tuku 1 to'o tuku 5. I depois de ne'e, iha loron tuirmai sei loke mós ba públiku komesa 10 horas até 7 horas. Só iha segunda maka sira taka. Ba leitór sira ne'ebé bele asesu ba ró refere, husi idade 60 ba leten gratuita, maibé idade 20 ba leten tenke selu sentavu 20, no kada oras iha ema na'in 300 mak bele asesu ba ró refere. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.